Sebelum ada langit atau laut, ada kain keberadaan, ditenun oleh suara, bukan oleh tangan. Dari alat tenun itu lahirlah 3 dunia, alam atas, alam bawah, dan nafas di antaranya. Anak-anak langit atas turun, mengambil wujud dalam angin, pohon, dan arus. Pada malam ketika bintang jatuh, keseimbangan berubah. Seorang anak lahir, diberi tanda oleh api surga. Dan demikianlah anak itu tumbuh di bawah tatapan para dewa dan manusia. Sebab takdir tidak pernah tidur, ia mengawasi, menunggu hati itu tergerak. Malam bersinar, Saweri Gading lahir dari rahim sang ratu. Rakyat bersorak, dialah yang akan menjembatani dunia, laut dan langit, manusia dan dewa. Namun langit menyaksikan 2 cahaya. Sementara manusia hanya melihat 1. Yang mulia, kembar, seorang putra dan seorang putri lahir di bawah 1 bintang. Ramalan melarang adanya kembar yang lahir dari 1 cahaya. Jika keduanya terungkap, keseimbangan akan hancur. Sang putri harus disembunyikan hingga dunia siap. Maka biarkan dia terlelap dalam bayang hingga takdirnya terbangun. Di bawah badai dan sunyi, kembar itu dipisah, 1 ke matahari, 1 ke bulan tersembunyi. Di tepi laut 4 langit dan samudra menyatu. Anak surga belajar nyanyian ombak. Dan lautan pun tunduk pada darah Batara Guru. Berlayarlah jauh, temukan dunia di balik ombak. Selama bertahun-tahun di aula kristal yang melayang di antara awan, anak dari 2 dunia itu belajar bukan tentang seni berperang, melainkan tentang harmoni yang menyatukan langit dan bumi. Kekuatan tanpa harmoni akan menghancurkan dunia, anakku. Kalau begitu, aku akan mempelajari keduanya, Ayah. Namun langit menyimpan 2 cahaya. 1 tampak, 1 tersembunyi di bawah arus takdir. Gadis itu, Tenria Beng, diselubungi dari dunia. Jiwanya terikat dalam sunyi, namanya tersimpan dalam rahasia. Bintang-bintang menjaganya atas titah langit. Meski terpisah dunia, takdir mereka telah terjalin, bagai 2 bintang kembar bersilangan di langit rahasia. Dalam keheningan di antara dunia, mimpi itu terbuka, sebuah bisikan yang dibawa oleh arus takdir. Siapa kau? Mimpi atau nyata? Kata-kata tak terucap, terukir dalam cahaya, berbicara tentang ikatan yang melampaui jangkauan para dewa. Dan dari mimpi ke mimpi, 2 jiwa saling memanggil, tanpa sadar bahwa ikatan mereka menentang hukum penciptaan. Maka dimulailah kerinduan yang akan menggerakkan langit dan bumi. Mimpi itu lagi? Apa artinya? Ketika keseimbangan terguncang, para dewa berkumpul di bawah panji cahaya dan badai. Nubuat pun terungkap. Kembar langit dan bumi mendekati ikatan terlarang mereka. Dia berani menantang hukum penciptaan. Atau memenuhi apa yang bahkan langit pun takutkan. Bila para kembar bertemu, langit menangis, laut pun bangkit. Dari ombak yang melahirkan darahnya, pewaris 2 dunia bangkit untuk menegaskan namanya. Langit jaga jiwamu, laut tuntun hatimu. Pewaris 2 dunia, jangan lupa asal angin berhembus. Dan kemana arus kembali? Tapi di balik cahaya restu itu, takdir membisikkan peringatan. Sorak mereka membumbung seperti gelombang, tak menyadari badai yang suatu hari akan dibawanya. Laut selalu menyimpan rahasianya. Namun, di balik dinding istana ini, ombak memanggil namanya. Sudah waktunya? Dunia di luar sana menunggu dalam hening, luas, liar, dan memanggil namanya. Aku tak bisa tinggal. Hatiku milik yang tak dikenal.
Siapa kau? Dan mengapa aku merasakan jiwamu di dalam diriku? Kita terikat, Saweri Gading, oleh benang yang para dewa larang. Dan dalam tatapan itu, cinta pun terbangun, nyala api yang tak dapat dipadamkan surga manapun. Ikatan yang kau cari akan mengguncang dan memisahkan dua dunia. Jika langit menolak kita, maka aku akan mengukir jalan di bawahnya. Waktu mengalir bagai pasang yang berputar. Dalam mimpi, suaranya memanggil. Tahun demi kerinduan membentuknya, anak itu menjadi badai, dan dari tangannya, lahirlah perahu takdir. Tak ada ketetapan langit yang akan memenjarakan darah Batara Guru. Ketika surga melarang cintanya, Saweri Gading menentang para dewa. Dari kayu langit dan batu karang, ia membentuk takdirnya. Walena Lino, kapal pengasinganku. Kau membangun kapal pemberontakan, Pangeran. Bukan, kapal kebenaran. Semoga hatimu tak melupakan tempat cahaya dilahirkan. Saat Saweri Gading berlayar, laut pun mengingat langit. Dan Walena Lino menarik napas pertamanya. Laut mengingatku, jika ini dosa biarlah dewa tahu. Laut mengangkatnya ke langit. Air jadi cahaya, cahaya mengenal diri. Bahkan roh laut pun menunduk padanya. Mereka tahu, putra langit dan samudra telah kembali. Tenriabeng, aku dengar di angin. Langit memanggilku. Gerbang cahaya terbuka di hadapannya. Ia melangkah, membawa detak manusia ke surga. Ia berlayar menembus cahaya, dan menemukan malam menantinya. 2 bulan naik, menuntun putra laut dan langit. Dari kedalaman, sang penjaga bangkit. Nyanyiannya lebih tua dari bintang. Napasnya membentuk laut menjadi kenangan. Laut itu sendiri mulai bernyanyi, dan cahaya mengingat iramanya. Ia berlayar ke dalam cahaya, dan dunia meredup, bukan dalam bayangan, tapi dalam keajaiban. Pada saat itu, dunia saling menyentuh, bukan melalui kekuatan, tapi melalui suara. Jika cahaya adalah suara para dewa, biarlah takdir bernyanyi. Dia berlayar menuju cahaya, dan menemukan malam yang menunggu. Dia melewati lembah-lembah di mana gunung-gunung bernafas, detak jantung mereka bergema mengikuti irama penciptaan. Di sana, di bawah beban samudra, kuil-kuil terlupakan milik Patotoy menunggu. Dan dari keheningan itu, suara pun muncul, agung, sabar, dan abadi. Anak laut dan langit, kau telah datang ke tempat di mana kenangan bernafas. Ubah takdir, atau jadilah takdir. Aku akan membawa apa yang diingat oleh laut. Dia berlayar menuju cahaya, dan menemukan malam yang menunggu. Dia melewati lembah-lembah di mana gunung-gunung bernafas,
Detak jantung mereka bergema mengikuti irama penciptaan. Di sana, di bawah beban samudra, kuil-kuil terlupakan milik Patotoy menunggu. Dan dari keheningan itu, suara pun muncul, agung, sabar, dan abadi. Anak laut dan langit, kau telah datang ke tempat di mana kenangan bernafas. Ubah takdir, atau jadilah takdir. Aku akan membawa apa yang diingat oleh laut